Hurian ni Tuhan, nolongan ibaga sa Tuhan ta Yesus Kristus, tapasadaro hatta martangya kita. Moriate hupas sa hatta mi Tuhan tuho, disaludinggan di basam doa sini roham. Ibaga sa tiket Tuhan nang taruli hami siyan hatam. Dungani hami marhite todim barbadia sa mga tusya mi diatam. Di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Damang dainang hata ni ribata nasartu hita dia para partikyanon. Dienek maisian buku panurirang Jona bid 2. Mamuka maisian ayasada masoh 1 ayat 10. Om mahata ni Tuhan. Dungi di paro Jehovah masada ihan raja asa dibodu si Jona. Jadi di bagasan butuhan ni ihani masih Jona tulu hari tulu borngin. Dungi martangyang masih Jona tu Jehovah di batana sian butuhan ni ihani. Jala di dokma jauh-jauh doa sian hagugutaki tu Jehovah. Gabe dialus ibana au sian butuhan ni perbeguan au mangangguhi ditangi hodo suaraki nunga direoko ko au tu bagasan pusu-pusu ni laut gabe pusat makaliangi au sude akka obak mi do galubang mi mangalukupi iyang guaw nunga hudok nunga baliaw siya jolo ni matam. Alay tahe ulahaku do pemamereng do pakjoro habadiaw mi. Nunga niyan dihaliangi akka ayakiaw. Pola to sosaku. Lungi pasapak-sapak au. Sirabon do alit tuluku. Nunga mangukur au sahatu bonan yaka dulu. Rasa-rasa ni tanope nunga tersodak humaliang au pro di saling lelena. Kalai di panakoko ngoluku sian godung ali Jehovah di bataku. Uju madate hosakku di bagasan Jehovah mahuingot. Jadi sahab ma tangyaku tuho tujoro ni habadiami. Are halak na marsoba tu gana-ganaan si paototo. Imana manadikon hasonangan nasiday. Alay agwaw mardongan suara puji-pujian au mameli tuho. Galarok kudo na huparbaga-baga. Jehovah do napuna hatuaon. Ido sahakna. Huria na inolongan di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Totu moloro akasi tao nutu bagasan parngulot ta parir tahilala tabuhiad do martangiya bulusiad do rohatta mangido tu debata alay molo detike mar hasonanga kita jod do hita mangalupahod debata. Hurian yang nolanga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan hata di Tuhan nama makuling hita dia pala partikyanon. Takas do jauh-jauh panurang Jona tu di bata. Sian butuhan ni ihan malkite hite tagya. Alay molo tajaha adorang sobidu na padua honon. Di bidu na parjolo takas do disi pasurun ni debata tu panurang Jona asa totong ibana pasahaton barita nauli tu halak Ninive pangalaon ni halak Ninive na pola mabatari mas debata disuruh ma na poso da si Jona pengot to nasida tujuan na asa unang hona uhum ni debata halak Ninive. Alai
aduldo sakap ni debata tuna pinikiran ni si Jona. Molo si Jona sa dipikir ibadah do. Halak dinipe nanang di ni debata ala ni pangalahon na sila. Na jahat iko madiu. Dan dia tu si Jona ya holong ni debata tu gaduk jolma na naik paluaw jolma na pardosai asa madapat hasolan. Lari do si Jona tu Tarsis manibli selo manirohan ni debata. Di perdalanan di Ibana na laut tu Tarsis na pasi di kodirina siya nadupan ni debata gabi ditakuk debata Ibana dipaingot debata maka pola dipaluas debata sada ihan raja lama budut Ibana. Hurian na ronga di bagasan Tuhan Yesus Kristus di bagasan si taunon di bagasan butuhan ni ihani jojoma si Jona tu debata martanyang Ibana tu debata pauduk keroha jela aman ya pinatupan ni si Jona takas Ibana mengerajumi dirina ia ulau di Ibana dan di halomod debata jela takas namusena dihilala si Jona somo dia do asini rohani debata na sumber nomor 8 ketika Yunus di dalam perut ikan ada sesuatu perubahan tersendiri bagi dia. Di sana dia disadarkan bahwa setiap orang yang jahat sekalipun mendapat belas kasihan daripada Tuhan, termasuk dia. Dia sudah berdosa, dia sudah lari dari kebenaran Tuhan. Tetapi karena kasih setia Tuhan menyelamatkan dia, maka di sana dia sadar bahwa oleh karena kebesaran Tuhanlah maka dia boleh hidup hingga pada saat itu. Damang daina nelong di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ahamana pinasahan ni panurang Jona tu debata marhite-hite tanyang. Dirajumi Ibana. Nunga direokod debata Ibana, nunga diuhum debata Ibana, ala di bagasan saluhukna panghuman di debata gabe dia tus Ibana maka sakap ni debata. Bapak Ibu, di bagasan tanyang na pinasa di si Jona. Takas do Ibana memuji-muji debata. Ada sesuatu perubahan yang signifikan yang terjadi di dalam kehidupannya. Hobarto jahan nasa hita dia pala partikenon damang dainang mulu di bahasa Indonesia dikatakan jangan khawatir tentang apapun juga. Maka lewat firman ini kita mau diingatkan saluhuna jolma namar si taunon iko martanyang do tu debata jala tanyangi iko paubah jolma mana dalam menirohan debata. Baru damang dainang tanyang tanda serau. Jujur kita martanyang di bagasan parmulota dan adong pangraju monigiri tuhita. Alemar hite-hite jami taon na parjulon yang dipengot tuhita. Saluhna jolma namar tanyang di bagasan parmulona ikut olo di paubah debata. Si Jona biar nirohana pasti dikot dirina meninggalkan ima Ninive. Ala di bagasan tanyani gabe mangatusi memana gabe diubah debata ma roha depan molona. Biar niroha gabe patuguhon hapor siyaon marhite-hite tanya. Alin namang dainang takas mato tarajumi di bagasan parmulota seson narion. Buhado tutu tanyang kane salam. Nunga tanyang nadinggan pamuja tu debata nguluta manang tao. Mano jojo dope ubal gabiar ni rohatta. Sian hapor syaut taima tu debata. Tapi firman ini mengingatkan kepada kita. Setiap orang yang percaya kepada Tuhan, imannya harus lebih besar daripada kekhawatiran yang ada dalam kehidupannya. Nah, padua ada mangdainang sian hata ni Tuhanon nang dipasa kita ganok marsada-sada tangiang mengubah hamalon gabi pasu-pasu.
Uhum ni debatado nama sa himatu si Jona. Alai du martanyang ibana. Gabeda tu si ibana ma. Ternyata kesulitan itu menjadi berkat Tuhan bagi kehidupannya. Maka ketika kita berdoa juga, kita harus percaya bahwa segala kesulitan yang kita doakan, yang kita sampaikan kepada Tuhan, Tuhan akan bekerja di sana. Maka Tuhan akan mengubah kesulitan itu menjadi berkat. Kenapa bisa demikian Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan? Karena Kristus yang kita muliakan, Kristus yang kita sembah, adalah Kristus yang memenangkan kita dari setiap pergumulan. Maka setiap orang yang berdoa harus meyakini bahwa kesulitan demi kesulitan yang ada di dalam kehidupannya akan Tuhan ubahkan itu menjadi berkat yang berkelimpahan. Karena apa? Karena Kristus juga sudah mengubah penderitaan kita menjadi sukacita lewat Kristus yang tersalib di Bukit Golgota. Hudi na nalang di bagas at Tuhan Yesus Kristus. Napatulong sa hatan ni Tuhanon, nepengot to kita ganuk marsada-sada, tanyang gabi gugukta, patu Paulo manirohan di bata. Amang ina, si Jona, dirajubi ibana do, akadosa. Jala dumatang yang ibana tu debata, di bagasat ayat napa siyaw ni do pasapuluh ni takas di bana songono alay halak na marsub batu gana-ganaan si pototo imana manadi kon haso nangan nasida. Ketika engkau berdoa kepada Allah lain, maka engkau akan kehilangan kemuliaan Tuhan. Alay di bagasat ayat napa 10 alay anggo al mardongan suara puji-pujian al mamile tuho gararo kudo nahu parbaga-baga Jehovah dona punah hatwa. Dia katakan doa menjadi kekuatan dia untuk melakukan baga-baga na pinasahak ni ibadah tu di mata. Dung di ayat 5 pasal 10 sadahon. Didok do disidungi, didok Jehovah matuhani gabi diutahun masih Jona tu pasang. Ketika Yunus berdoa dan dia menginsapi akan kesalahannya kepada Tuhan, maka dia mempunyai kekuatan untuk tetap melakukan kehendak Tuhan. Maka doa Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan harus menjadi kekuatan kita untuk melakukan segala kehendak Tuhan di bagasan Goluta Gadopari. Amin. Martanya kita. Mulia tema husubaruhan nami tuho ali Tuhan debata Jehovah disude dengan dibasam doa sini roham nang totong dilihom itu bagasan ngolu nami diajari jala di tiroi hoham itu Tuhan marhiti-hiti hatam asa totok kami patugun haporsen nami somona posom panurirang Jona nama nibil syakko ale di pauba ibana rohana gabi mana dasakak mu di bagasan ngolu nasi gadopari. Suang-suang ni kami Tuhan, ajari kami asa manada lomoni roham, molo tumpe kami adupi akahamolo di bagasan mulut kami. Porsia kami Tuhan, donga namu urupamu do kami madalanya akan ngulu kami. Di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuhan. Amin. Horas, salam sehat, Tuhan mas masuhita.